Chapter 192 It's not my fault the shot went awry. บทที่192ไม่ใช่ความผิดของฉันที่ยิงพลาด Epsilon ran hurriedly in the dark forest. She should have thrown off the soldiers of the cult of Diabolos. เธอควรจะสลัดทหารของลัทธิดีออบโรสทิ้งเสีย Diabolos. But she could still sense the huge mana waves behind her. แต่เธอยังคงสัมผัสได้ถึงคลื่นมานำมหาศาลที่อยู่ข้างหลังเธอ Her. The opponent has much more stamina than me. คู่ต่อสู้มีความแข็งแกร่งมากกว่าฉันมาก It would be better not to take a long-term battle. มันจะดีกว่าที่จะไม่ทำการต่อสู้ในระยะยาว Battle. After all, Epsilon would be the first to be worn out. ท้ายที่สุดเอ็กเซลอนจะเป็นคนแรกที่เหนือโลก When she was just about to stop, Chi and Omega, who respectively ran from the left and right side of the forest, joined her. เมื่อเธอกำลังจะหยุดไข่และโอเมก้าซึ่งวิ่งจากด้านซ้ายและขวาของป่าตามลำดับก็เข้ามาสมทบกับเธอ Her. The sneak attack was successful. การลอบโจมตีสำเร็จ We have crippled the cult of Diabolos. Who is the girl chasing เรา you? ได้ทำให้ลัทธิของดีออบโรสเป็นง่อย ใครคือหญิงสาวที่ไล่ตามคุณ They looked at the girl behind them as running. พวกเขามองหญิงสาวที่อยู่ข้างหลังว่ากำลังวิ่ง The cult of Diabolos is the culprit turning her into that. But ลัทธิของดีออบโรสเป็นผู้ร้ายที่ทำให้เธอกลายเป็นแบบนั้น แต่เธอ Shadow Garden should also be held responsible for her, too, said Epsilon, and then she stopped running. ชาโดว์การ์เดนควรรับผิดชอบสองคนของเธอด้วยเอฟไซลอนกล่าวแล้วเธอก็หยุดวิ่ง Chi and Omega also stopped at the same time, looking back at Emilia. ไคและโอเมราก็หยุดพร้อมกันหันกลับมามองที่โอมิเลีย Epsilon witnessed the death of Alba on the spot. She เอฟไซลอนเห็นการตายของอันบาในจุดนั้น เธอ She heard about Alpha killing Emilia in a report. Of เธอได้ยินเรื่องที่อัลฟาฆ่าโอมิเลียในรายงานของ course, Epsilon knew that the real culprit was the cult of Diabolos. หลักสูตรเอฟไซลอนรู้ว่าผู้ร้ายที่แท้จริงคือลัทธิของดีออบโรส Diabolos. Deep in her heart, Epsilon secretly hoped that Emilia could find peace. ลึกๆในใจของเธอเอปาไซลอนแอบหวังลึกๆว่าโอมิเลียจะพบความสงบสุข But Epsilon clearly knew this was only a pipe dream before the tragic ending. แต่เอฟไซลอนรู้ชัดเจนว่านี่เป็นเพียงความฝันก่อนที่โศกนาฏกรรมจะจบลง The cycle of hatred must be broken out of. วงจรแห่งความเกลียดชังต้องสลายไป The three of them raised their swords. ทั้งสามยกดาบขึ้น Swords. Emilia, who had caught up with them with an amazing speed, released a huge wave of magic when she was approaching. โอมิเลียซึ่งไล่ตามพวกเขาด้วยความเร็วที่น่าทึ่งปล่อยคลื่นเวทมนต์ขนาดใหญ่เมื่อเธอเข้ามาใกล้ Atomic. อะตอม Suddenly they heard a low voice from nowhere, which seemed to reverberate with the abyss. ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงต่ำจากที่ใดซึ่งดูเหมือนจะดังก้องอยู่ในเหว Then the surrounding space was dyed in purple-blue light. Then, จากนั้นพื้นที่โดยรอบก็ถูกย้อมด้วยแสงสีน้ำเงินอมม่วง แล้ว when she came to, Epsilon was lying in the forest. Apparently, เมื่อเธอมาถึงเอฟไซลอนนอนอยู่ในป่า
เห็นได้ชัดว่า Apparently, she seemed to have fainted even for just a few seconds. เห็นได้ชัดว่าเธอดูเหมือนจะเป็นลมแม้เพียงไม่กี่วินาที The purple-blue light disappeared, but there were traces of huge waves of magic around it. แสงสีม่วงสีน้ำเงินหายไปแต่มีร่องรอยของคลื่นเวทมนต์ขนาดใหญ่อยู่รอบ My shot went awry. ๆการยิงของฉันผิดเพี้ยนไป Hearing the sound of Master, Epsilon turned around. เมื่อได้ยินเสียงของปรมาจารย์เอ็กเซลอนก็หันกลับมา What she saw was her beloved master wrapped in a long black coat. สิ่งที่เธอเห็นคือนายที่รักของเธอสวมเสื้อคลุมตัวยาวสีดำ Epsilon didn't feel any magic right until the moment she was surrounded by the blue-purple light. เอฟไซลอนไม่รู้สึกถึงเวทมนต์ใดๆจนกระทั่งตอนที่เธอถูกล้อมรอบด้วยแสงสีม่วงสีน้ำเงิน It was as if Master suddenly came out of an empty space and shot straight at her. ราวกับว่าจู่ๆอาจารย์ก็ออกมาจากที่ว่างและยิงตรงมาที่เธอ The shot was so powerful that she couldn't escape. กระสุนแรงมากจนเธอไม่สามารถหลบหนีได้ If Epsilon was the target, she would have disappeared without a trace. หากเอฟไซลอนเป็นเป้าหมายเธอคงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย Trace. Epsilon trembled in fear of such a formidable magic without any sign, and her respect for her master who could easily do this. เอฟไซลอนตัวสั่นด้วยความกลัวต่อเวทมนต์ที่น่าเกรงขามเช่นนี้โดยไม่มีวี่แววใดๆและเธอเคารพอาจารย์ของเธอผู้ซึ่งสามารถทำสิ่งนี้ได้อย่างง่ายดาย Shadow-sama. ชาโดซามะ Epsilon's mind was filled with thousands of words to express her feelings, but Master who looked back seemed to be filled with guilt, so she swallowed her words. ในใจของเอฟไซลอนเต็มไปด้วยคำพูดนับพันเพื่อแสดงความรู้สึกของเธอแต่เจ้านายที่มองย้อนกลับไปดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเธอจึงกลืนคำพูดของเธอ However, it must be her illusion that Master looked guilty. อย่างไรก็ตามต้องเป็นภาพลวงตาของเธอที่เจ้านายดูมีความผิด After all, Master just looked at Amelia's burnt body. ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์เพียงแค่มองไปที่ร่างที่ถูกไฟไหม้ของอมนีเลีย No, not a body. She is still ไม่ใช่ alive. ร่างกายเธอยังมีชีวิตอยู่ What an amazing tenacity. ช่างเป็นความดื้อรั้นที่น่าทึ่ง Epsilon understood the true meaning of Master's words. My shot went awry. For เอฟไซลอนเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำสาประดับปรมาจารย์การยิงของฉันผิดเพี้ยนไปเครื่องหมายจุด Master who was beyond perfection, he did miss the target so that Amelia was alive. อาจารย์ผู้อยู่เหนือความสมบูรณ์แบบเขาพลาดเป้าหมายเพื่อให้มีเหลือรอดชีวิต Master gathered blue-purple magic in his hand and walked to Amelia. อาจารย์รวบรวมเวทมนต์สีม่วงสีน้ำเงินไว้ในมือแล้วเดินไปที่อมนีเลีย Master must want to give her the last shot. Master อาจารย์ต้องอยากยิงเธอเป็นครั้งสุดท้าย Master must have known everything. He อาจารย์คงรู้หมดแล้วสำคัญ knew how Amelia grew up under inhuman experiments, and the deep hatred in her heart. รู้ว่ามีเลือดเติบโตมาได้อย่างไรภายใต้การทดลองที่ไร้มนุษยธรรมและความเกลียดชังในใจของเธอ So Master, having the same thought as Epsilon, was going to break the cycle of hatred here. Please, นายท่านมี wait. ความคิดแบบเดียวกับเอฟไซลอนที่จะทำลายวงจรแห่งความเกลียดชังที่นี่โปรดรอน Epsilon rushed to the front of Master. เอฟไซลอนพุ่งไปที่ด้านหน้าของมาสเตอร์ By any chance, please give Milia to me. We can cure her. ถ้ามีโอกาสโปรดมอบมิลลิเลียให้ฉันด้วยเราสามารถรักษาเธอได้
Epsilon's voice was shaking. She เสียงของเอ็กซลอนสั่นเธอ She didn't want to make Master unhappy, which the most horrible thing in this world for her. เธอไม่ต้องการทำให้เจ้านายไม่มีความสุขซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้สำหรับเธอ However, this was the last chance to cure Amelia, just like how Master treated Epsilon. อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะรักษาอามิเลียเช่นเดียวกับที่มาสเตอร์ปฏิบัติต่อเอฟไซลอน I understand your feelings, Shadow-sama. However, she is ฉัน just เข้า a ใจความ victim. รู้สึกของคุณเงาสมเลยอย่างไรก็ตามเธอเป็นเพียงเหยื่อ Epsilon didn't dare to look at Master's face, lowering her head in fear. Sure. เอฟไซลอนไม่กล้ามองหน้าอาจารย์เธอก้มหน้าลงด้วยความกลัวแน่นอน Master's voice was unexpectedly gentle. เสียงของอาจารย์อ่อนโยนอย่างคาดไม่ถึง Then the purple-blue magic was injected into Milia's body and healed her. จากนั้นแมจิกรูสีม่วงก็ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของ MIA และรักษาเธอ I will leave her in your care. Oh, ฉันจะฝาก okay. เธอไว้ในความดูแลของคุณโอ้ตกลง Master gently touched Epsilon's head, which was so warm that she would never forget the feeling of Master's palm for the rest of her life. อาจารย์สัมผัสศีรษะของเอฟไซลอนอย่างอ่อนโยนซึ่งอบอุ่นจนเธอไม่มีวันลืมความรู้สึกของฝ่ามือของอาจารย์ไปตลอดชีวิต Shadow disappeared into the darkness. เงาหายไปในความมืด Amazing. Master's magic is formidable. แมสเตอร์สแมจิกนั้นน่าเกรงขาม Kai and Omega's gaze followed Shadow with their mouth opened. การจ้องมองของไพและโอเมเกาตามมาเงาที่อ้าปากค้าง Hurry, take her back to Alexandria. รีบพาเธอกลับไปที่อเล็กซานเดรี Master helped to cure Amelia, but Epsilon was still worried about the residual effects of the experiment. It would อาจารย์ช่วยรักษามิเลอร์แต่เด็กเซเลนก็ยังกังวลเกี่ยวกับผลตกค้างของการทดลองมันจะ would take certain time for Milia to fully recover. Recover. Kai การจับคู่บลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว and Omega lifted Amelia. Master และ helped โอ to เมก้า cure ก็ยกอา Amelia, มิเลียขึ้น but Epsilon was still worried about the residual effects of the experiment. It would อาจารย์ช่วยรักษามิเลอร์แต่เด็กเซเลนก็ยังกังวลเกี่ยวกับผลตกค้างของการทดลองมันจะ would take certain time for Milia to fully recover. เราใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าที่มิเลจะฟื้นตัวเต็มที่ Kai and Omega lifted Amelia, while Epsilon opened a way for them. ไอเลโอเมก้าก็มิเลขึ้นในขณะที่เอฟไซลอนเปิดออกให้พวกเขาอะไร Finally they disappeared deep into the forest. สุดท้ายก็หายเข้าไปในป่าลึก After a while, words came from the empty forest. หลังจากนั้นไม่นานก็มีคำพูดมาจากป่าที่ว่างเปล่า It's not my fault the shot went awry. มันไม่ใช่ความผิดของฉันที่ยิงพลาด Petin. Ouch. สวรรค์ Then the forest fell into silence again. Comment. จากนั้นป่าก็เข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ความคิดเห็น บท Chapter 193, Great Sacrifice for World Peace and Science. บทที่193การเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อสันติภาพและวิทยาศาสตร์ของโลก Doem woke up with a dull pain coming from his head. โดนและตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวอย่างน่าปวดหัว Where am I?
His ฉันอยู่ที่ไหน His Con khẩu. surroundings were covered in darkness, and the only sound he could hear were the leaves and branches rustling in the wind. รอบตัวของเขาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและมีเพียงเสียงเดียวที่เขาได้ยินคือใบไม้และกิ่งก้านที่ปลิวไปตามสายลมมัน It seems he was in the forest. Doem sat ดู up เหมือนว่า against a เขาอ big ยู่ในป่า stone. แม้ว่าฉันจะนั่งพิงหินก้อนใหญ่ He had no idea how he ended up here. You woke up. เขาไม่รู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คุณตื่นขึ้นมา Doem heard a boy's voice from above. This ไปและได้ยินเสียงเด็กผู้ชายจากด้านบนนี้ This boy was looking down on him. เด็กคนนี้กำลังดูถูกเขา Dark hair, dark eyes, an ordinary person you could find anywhere. ผมสีเข้มดวงตาสีเข้มคนธรรมดาที่คุณสามารถพบได้ทุกที่ Doem couldn't feel his magic power. ดูไม่รู้สึกถึงพลังเวทมนต์ของเขา He could hear his voice and see his figure, but the boy blended into the darkness so well that one would still doubt if he really existed. เขาได้ยินเสียงของเขาและเห็นรูปร่างของเขาแต่เด็กชายก็กลมกลืนกับความมืดได้ดีจนใครๆก็ยังสงสัยว่าเขามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ You, who are you? คุณคือใคร Doem tried to stand up, but his body felt heavy, and for some reason he couldn't control his own magic power. ยาพยายามยืนขึ้นแต่ร่างกายของเขารู้สึกหนักอึ้งและด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถควบคุมพลังเวทมนต์ของตัวเองได้ I know you, and you know me too. Try to recall. ฉันรู้จักคุณและคุณก็รู้จักฉันด้วย พยายามนึก Have I ever met you? ฉันเคยเจอคุณไหม Doem remembered the faces of almost every person he ever met, even those he met only once. ไปจำหน้าคนเกือบทุกคนที่เขาเคยพบแม้กระทั่งคนที่เขาพบเพียงครั้งเดียว He certainly did see that black-haired boy somewhere. เขาเคยเห็นเด็กผู้ชายผมดำที่ไหนสักแห่งอย่างแน่นอน You are. You're the one who sat next to Princess Kun- Iris in the Bushin tournament. Correct. คุณคือผู้ที่นั่งถัด Amazing. จากเจ้าหญิงไอริสในการแข่งขัน บูชัน ถูกต้อง อัศจรรย์ You're from the Midgar Kingdom. This can cause an international issue. คุณมาจากอาณาจักรมิดการ์ดสิ่งนี้อาจทำให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศได้ At that moment, Doem thought that this boy was just an ordinary person. ในขณะนั้นโดฮันคิดว่าเด็กคนนี้เป็นเพียงคนธรรมดา Person. He couldn't possibly have the courage and Kon. strength to kidnap him. เขาไม่อาจมีความกล้าหาญและความแข็งแกร่งพอที่จะลักพาตัวเขาได้ But maybe, the boy hid his strength and specifically targeted him. แต่บางทีเด็กคนนั้นอาจซ่อนเร้นความแข็งแกร่งและมุ่งเป้าไปที่เขาโดยเฉพาะ Maybe he created a detailed plan, and found an opportunity to kidnap him. บางทีเขาอาจสร้างแผนอย่างละเอียดและพบโอกาสที่จะลักพาตัวเขา Who knows? The boy gave a ใค cold รจะรู้ smile. เด็กชายยิ้มอย่างเย็นชา Smile. Why are you doing this? รอยยิ้ม ทำไมคุณทำเช่นนี้ Today a girl's life was nearly unreasonably taken away. It's a pity, don't you วันนี้ think? ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเกือบจะถูกพรากไปอย่างไม่มีเหตุผล มันน่าเสียดายคุณไม่คิดเหรอ The black-haired boy looked down at Doem coldly. His eyes devoid of เด็กชายผมได้ emotions. มองลงมาที่โดมอย่างเย็นชา ดวงตาของเขาปราศจากอารมณ์ Doem couldn't move his body at all for some reason.
แม้ว่าฉันไม่สามารถขยับร่างกายของเขาได้เลยด้วยเหตุผลบางอย่าง Are you doing this for revenge? No, คุณ no, กำลังทำสิ่งนี้เพื่อแก้แค้นไม่ no. I'm just asking. เลขที่ Who, ฉันแค่ถาม who knows? Maybe I do, maybe I ใครจะ don't. รู้ บางทีฉันอาจจะทำอาจจะไม่ I do think she is pitiful. Huh, ฉันคิด so, ว่าเธอน่าสงสาร ดังนั้น I have set some rules for myself for killing people. I ฉันได้ตั้งกฎบางอย่างสำหรับตัวเองในการฆ่าคนหลาม followed them so far. ตามพวกเขามาจนถึงตอนนี้ One of them is that I will try my best not to kill anyone that I think is pitiful. หนึ่งในนั้นคือฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ฆ่าใครที่ฉันคิดว่าน่าสงสาร You're really gentle. คุณอ่อนโยนจริง I nearly broke this rule because of you. So, ๆ ฉันเกิดแอกกฎนี้เพราะคุณ ดังนั้น so, for the sake of world peace, I am going to kill you. ดังนั้นเพื่อสันติภาพของโลกฉันจะฆ่าคุณ You. If you really think about it, killing Good. you is still a positive thing, considering the killing part, and positive reaction will come out of it. หากคุณคิดถึงมันจริงๆ การฆ่าคุณยังคงเป็นสิ่งที่ดีเมื่อพิจารณาถึงส่วนที่ฆ่าและปฏิกิริยาเชิงบวกจะออกมา I don't even really care about the world peace part. ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องสันติภาพโลกด้วยซ้ What are you talking about? Was this boy ำ คุณกำลัง joking, พูดถึง or อะไร was he just stupid? Doem looked at the boy, เด็กคน not นี้ล้อเล่น comprehending ห what รือ he เขา was แกล้ง really โลก talking about. แม้ว่าฉันจะมองไปที่เด็กคนนั้น แต่ไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงอะไร The boy's stance didn't change, he still stared at Doem with his cold, dark eyes. จุดยืนของเด็กชายไม่เปลี่ยนแปลงเขายังคงจ้องมองดูด้วยดวงตาสีเข้มที่เย็นชา You're a bad guy. I can tell by your คุณ smell. เป็นคนเลว ฉันสามารถบอกได้จากกลิ่นของคุณ Kun kun, the boy sniffed loudly as if he was playing in a drama. แคนคุณหนุ่มสูดปากดังลั่นราวกับกำลังเล่นละคร Ha, so stupid. But that's the reason you're going to die. แต่นั่นคือเหตุผลที่คุณจะต้องตาย Liar. I would be dead by now if you really were going to kill me. So, what are you ฉัน doing คง this ตายไป for? แล้วท่านนายจะ Money. ฆ่าฉันจริง Information. ๆ แล้วคุณทำสิ่งนี้เพื่ออะไร เงิน ข้อมูล You've got a point. The คุณมีประเด็น The reason I haven't killed you yet is because you're a prominent figure in Oriana Kingdom, so you should have some useful info. เหตุผลที่ข้ายังไม่ฆ่าเจ้าก็เพราะเจ้าเป็นคนสำคัญในอาณาจักรโคริแอนเนอร์ดังนั้นเจ้าควรจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ Information. Try torture, maybe you will get some. ข้อมูลลองทรมานบางทีคุณอาจจะได้รับบางอย่าง I'm not interested in torturing you, I might have done that if it were necessary, but you are going to tell me everything even if I don't do that. ฉันไม่สนใจที่จะทรมานคุณ ฉันอาจจะทำอย่างนั้นถ้าจำเป็น แต่คุณจะบอกฉันทุกอย่างแม้ว่าฉันจะไม่ทำอย่างนั้นก็ตาม The boy said that with complete confidence. เด็กชายพูดด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม Confidence. He was determined to get the results, ความมั่นใจ and he didn't have any doubts that he would get them. เขาตั้งใจแน่ๆที่จะได้ผลลัพธ์และเขาไม่สงสัยเลยว่าเขาจะได้รับมัน Doem felt creeped out. Although the boy looked Dylan completelyรู้สึกขนลุก ordinary, his behavior and the words he said had indicated something extraordinary. แม้ว่าเด็กชายจะดูธรรมดามาก แต่พฤติกรรมและคำพูดของเขาก็บ่งบอกถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา
For the first time, Doem started to be afraid of that boy. เป็นครั้งแรกที่โดเอมเริ่มกลัวเด็กผู้ชายคนนั้น What are you talking about? คุณกำลังพูดถึงอะไร Your head hurts, your body can't move, and you can't control your magic power, right? Do you know why? คุณปวดหัวร่างกายขยับไม่ได้และควบคุมพลังเวทไม่ได้ใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าทำไม Just like he said, he couldn't move at all, even though he wasn't tied up, nor was he injured. อย่างที่เขาพูดเขาไม่สามารถขยับได้เลยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกมัดหรือไม่ได้รับบาดเจ็บก็ตาม He could neither escape or resist. เขาไม่สามารถหลบหนีหรือต้านทานได้ He was gradually becoming more and more terrified by the minute. เขาค่อยๆหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆทีละนาที Wah, what did you do to me? ทำไมคุณทำอะไรกับฉัน I tried injecting my magic power directly into your brain, that's all. ฉันพยายามฉีดพลังเวทของฉันเข้าไปในสมองของคุณโดยตรงนั่นคือทั้งหมด หนังสือ Biribiri. The boy said as he Biribiri. gathered his blue-violet magic in both hands. เด็กชายพูดขณะที่เขารวบรวมเวทมนต์ไวโอแร่สีฟ้าไว้ในมือทั้งสองข้าง Hands. That's why I thought. มือ Wouldn't you tell me everything if I injected นั่น some เป็น more เหตุผล magic ที่ฉัน power? คิด คุณจะไม่บอกฉันทุกอย่างถ้าฉันฉีดพลังเวทเพิ่มเติม Patapati, magic in his hands let out small electrical sounds. วิธีปาร์ตี้เวทมนต์ในมือของเขาปล่อยเสียงไฟฟ้าเล็ก It was the first time Doem ever saw such a high-quality magic. Such ๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ DOEM ได้เห็นเวทมนต์คุณภาพสูงเช่นนี้ พูดว่า Such dense magic power was perfectly controlled in his hands. พลังเวทมนต์ที่หนาแน่นเช่นนี้ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบในมือของเขา It was just like the magic from other dimensions, which caused Doem to shudder. มันเหมือนกับเวทมนต์จากมิติอื่นที่ทำให้โดนลมสั่นสะท้าน Please wait. This is torture. ได้โปรดรอสักครู่ นี่คือการทรมาน Torture. It's definitely torture. การทรมาน มันทรมานแน่นอน That's rude. It's an experiment. ที่หยาบคาย มันเป็นการทดลอง A scientific experiment. Thanks to your การทดลอง sacrifice, ทางวิท there ยา is ศา a สตร์ chance that many people who are brain dead can be healed. ขอบคุณการเสียสละของคุณมีโอกาสที่คนจำนวนมากที่สมองตายจะได้รับการรักษา ถ้า If you try to resist, your brain might explode into pieces, so I would suggest staying quiet. หากคุณพยายามขัดขืนสมองของคุณอาจระเบิดเป็นชิ้นๆได้ดังนั้นฉันขอแนะนำให้อยู่เงียบ The boy grabbed Doem's head with his hands. ๆ เด็กชายจับหัวของจอหนอด้วยมือของเขา Now, here we go. For world peace ตอน and นี้เราไปกัน science. เพื่อสันติภาพโลกและวิทยาศาสตร์ STO dash. Biri. สโตรี Help, บิริ Then Doem's Wait. consciousness was dyed, filled with blue-violet magic. จากนั้นสติของโดแลนก็ดับลงเต็มไปด้วยเวทมนต์ไวโอเลตสีน้ำเงิน After Doem's disappearance, the Doem faction's army evacuated overnight. หลังจากการหายตัวไปของดอนกองทัพของฝ่าย DOEM ก็อพยพออกไปในช่วงค่ำคืน The Royalists' faction marched through the empty plains unhindered after Doem faction's retreat. ฝ่ายนิยมกษัตริย์เดินทัพผ่านที่ราบว่างเปล่าโดยปราศจากการกีดขวางหลังจากฝ่ายต่างๆล่าถอย The Doem faction didn't know where Doem was. การติดเชื้อโดมไม่ทราบว่าโดมอยู่ที่ไหน The Royalists didn't even know that he was gone, so they carefully thread forward looking out for traps and ambushes. พวกรอยัลิสต์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจากไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง
เพื่อมองหากับดักและการซุ่มโจมตี But of course, nothing happened. แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น In this way, the royalists surrounded the capital of the Oriana kingdom to launch the final battle. ด้วยวิธีนี้รอยลิสล้อมรอบเมืองหลวงของอาณาจักรโอริแอนเนอร์เพื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งสุดท้าย In the end, no one could solve the mystery of Doem's disappearance. สุดท้ายก็ไม่มีใครไขปริศนาการหายตัวไปของดอนได้ Chapter 194, The Secret One Wants to Hide the Most. บทที่194ความลับที่อยากปกปิดที่สุด I injected my magic power into the subject's, Doem's body, and started performing a lobotomy on his brain based on my intuition and previous experience. ฉันฉีดพลังเวทของฉันเข้าไปในร่างกายของโดวิโนและเริ่มทำการผ่าตัดสมองของเขาตามสัญชาตญาณและประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของฉัน Experience. I expect many secrets from you. ฉันคาดหวังความลับมากมายจากคุณ But the results if my magic were. แต่ผลที่ได้เท่าเวทมนต์ของฉันเป็น But. Doem wants his butt to be spanked, please. ทำและต้องการให้ของเขาทุกตบโปรด A man begging to be spanked by another man was revealed. มีการเปิดเผยชายคนหนึ่งที่ขอร้องให้ตบโดยชายอีกคนหนึ่ง Did I use too much magic power? ฉันใช้พลังเวทมากเกินไปหรือเปล่า Let's try sending a bit more magic power into his frontal lobe. ลองส่งพลังเวทไปที่กลีบสมองส่วนหน้าของเขาอีกสักหน่อย Biribiri. Oh my, but Biribiri. I'm going to, oh. โอ้ไม่แต่ฉันจะไปโอ้ Ah. It was too much. มันมากเกินไป Like that, the memorable experimental subject fell silent. เช่นนั้นวัตถุทดลองที่น่าจะจดจำก็เงียบลง He died and gone to paradise. ตายแล้วไปสู่สุคต I couldn't accept those results. ฉันไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์เหล่านั้นได้ Has the experiment failed? No. การทดลองล้มเหลวหรือไม่ เลขที่ Although it wasn't the results I wanted, but I did learn his deepest secret. แม้ว่ามันจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการแต่ฉันก็ได้รู้ความลับที่ลึกที่สุดของเขา It could even be considered a success. อาจถือเป็นความสำเร็จด้วยซ้ำ Yes, that's right, it was because I wanted to learn more about his most guarded secrets. ถูกต้องเลยเป็นเพราะฉันต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความลับที่ได้รับการปกป้องมากที่สุดของเขา That's why he told me his biggest secret. นั่นเป็นเหตุผลที่เขาบอกความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาให้ฉันฟัง The experiment was successful, otherwise it would be very rude towards Doem. การทดลองประสบผลสำเร็จมิฉะนั้นจะถือว่าหยาบคายมาก I learned a very important lesson from this experiment. ฉันได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญมากจากการทดลองนี้ The secret that people want to hide the most may not be the secret of their organization or work, but their own secret. ความลับที่คนอยากปกปิดมากที่สุดอาจไม่ใช่ความลับขององค์กรหรือที่ทำงานแต่เป็นความลับของตัวเองต่างหาก Secret. I swear I will take yourความลับ secret with me to the grave. ฉันสาบานว่าฉันจะเก็บความลับของคุณไปพร้อมกับฉันที่หลุมฝังศพ I mourn silently for Doem who passed away happy. ฉันเงียบมากขึ้นสำหรับ DOEM ซึ่งจากไปอย่างมีความสุข Happy. Then I destroyed his body with a short-range atomic.
จากนั้นฉันก็ทำลายร่างของเขาด้วยปรมาณูระยะสั้น Fortunately, I also learned something useful. โชคดีที่ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ Useful. At least my efforts paid off. มีประโยชน์ อย่างน้อยความพยายามของฉันก็ได้ผล In addition to learning about his fetish, Doem also told me some interesting news. นอกเหนือจากการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องรางของเขาแล้วโดเอมยังบอกข่าวที่น่าสนใจให้ฉันทราบอีกด้วย Right, I should also tell Violet San about it. ฉันควรจะบอกว่าโยเลตเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย Hey, wake up, wake up. เฮ้ตื่นได้แล้วตื่น When I took Violet San out of my pocket, she was still curled up and asleep. เมื่อฉันหยิบทอรายไวโยเลตออกจากกระเป๋าเธอยังคงนอนกดตัวและหลับอยู่ I'm surprised that a finger needs to sleep too. ฉันประหลาดใจที่นิ้วต้องนอนด้วย I've got some interesting news. The man ฉันมีข่าวที่น่าสนใจ ผู้ชาย I just caught like to be spa. Pet in. ผู้ชายฉันเพิ่งจับได้ว่า Oh. จะสปา หัวเรื่อง โอ้ Oh, right, my bad. I've actually obtained some secret information through some special methods. ฉันได้รับข้อมูลลับมาด้วยวิธีพิเศษบางอย่าง Pesapisi. According to the information in the Oriana Kingdom Castle. ตามข้อมูลในปราสาทของอาณาจักรอริแอนเอิร์ With a meaningful smile on my face, I explained the information I got to her. ด้วยรอยยิ้มที่มีความหมายบนใบหน้าของฉันอธิบายข้อมูลที่ได้รับกับเธอ Chapter 195, A Natural Phenomenon of Unknown Cause or a Paranormal Phenomenon. บทที่ 195 ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่ทราบสาเหตุสำหรับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ At the royal castle of the Oriana Kingdom, Mordred was listening to the report from his subordinate. ที่ปราสาทหลวงของอาณาจักรโคริแอนเออร์มอดัตกำลังฟังรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา Subordinate. Doem seems to have ผู้ใต้บังคับ disappeared. บัญชา Why, ดู yes. เหมือนจะหายไปทำไมถึงใช่ A subordinate from the cult of Diabolos stood before Mordred, whose snow-like white hair was swept back into a ponytail. ผู้ใต้บังคับบัญชาจากลัทธิดีออโบยืนอยู่ต่อหน้ามอเรือซึ่งมีผมสีขาวราวกับหิมะถูกรวบเป็นหางม้า His legs were trembling from nervousness. What happened? ขาของเขาสั่นเทาจากความกังวลใจ เกิดอะไรขึ้น Yesterday at night we were attacked by what I think was a small number of enemies who probably belonged to the Shadow Garden. You think? เมื่อวานตอนกลางคืนเราถูกโจมตีโดยศัตรูที่คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆของสวนแห่งเรา คุณคิด We couldn't confirm their presences. WWE ไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของพวกเขาได้ I understand. Now, what are the ฉันเข้า losses? ใจ ตอนนี้ขาดทุนอะไรบ้าง We lost a lot of personnel. But we've already asked the cult for reinforcements, so there is no problem. เราสูญเสียบุคลากรไปจำนวนมาก แต่เราได้ขอกำลังเสริมจากลัทธิแล้วดังนั้นจึงไม่มีปัญหา The camp was easily invaded, and personnel were assassinated. If that's not a problem, ค่ายถูก then บุ my กรุก sense ได้ of ไง value และ is บุคลา quite กร different ถูก from ลอบสัง yours. หาร ถ้านั่นไม่ใช่ปัญหาแสดงว่าความรู้สึกมีค่าของฉันค่อนข้างแตกต่างจากของคุณ So, what about the damage on Shadow Garden's side? You must have managed to kill at แล้ least วค one วาม of เสีย them, หายของฝั่ง right? Shadow Garden ล่ะ คุณต้องจัดการฆ่าพวกมันอย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหม They escaped quickly from fear of our strength. พวกเขาหนีอย่างรวดเร็วเพราะกลัวความแข็งแกร่งของเรา
You mean, they achieved their objective and withdrew quickly. คุณหมายความว่าพวกเขาบรรลุวัตถุประสงค์และถอนตัวอย่างรวดเร็วจุด They escaped from fear of our strength. That's the พว conclusion กเขา from our หนีจาก field ความกลัวในความ investigation. แข็งแกร่งของเรา นั่นคือข้อสรุปจากการตรวจสอบภาคสนามของเรา The color drained from the subordinate's face. สีระบายออกจากพื้นที่รอง He was ordered to only report like this. เขาได้รับคำสั่งให้รายงานเช่นนี้เท่านั้น That's an interesting field investigation. So, Doem was นั่นเป็นการ abducted สำรว by จภาคส Shadow นามที่น่า Garden. สนใจ Dub- โกฮังจึงถูกชาโดการเดนลักพาตัวไป WE, don't know. You don't know. WWE ไม่รู้ คุณไม่รู้ Why yes, after Shadow Garden escaped, Doem Sama took command of the scene. ทำไมถึงใช่หลังจากชาโดการ์เดนหนีไป DOLEM เสมอเข้าควบคุมที่เกิดเหตุ But then, he suddenly vanished. Suddenly แต่ทันใด disappeared. นั้นเขาก็หายไป จู่ๆก็หายไป Mordred blinked suspiciously. มอดหรือไม่แต่กูดอเด็กเดวคอสงสัย Why yes. Right before our eyes, he Tama just yung chai. vanished. He disappeared. เขาก็หายไปต่อหน้าต่อตาเรา เขาหายไป ลึก Do you think people can suddenly disappear like that? And no, คุณ I คิดว่า don't. จู่ๆคนหนึ่งก็หายไปแบบนั้นได้เหรอ และไม่ฉันไม่ Of course. I assume the field investigation No. has already been completed. Why yes. ข้าพเจ้าถือว่าการสอบสวนภาคสนามเสร็จสิ้นแล้ว ทำไมถึงใช่ Why yes. So. ทำไมถึงใช่ So, would you like to know the Danan. results of the investigation? จึงอยากทราบผลการสอบสวน Is there anything else to do? มีอะไรให้ทำอีกไหม Do. Am I the fool or are you the fool? ท Which one? ำ ฉันเป็นคนโง่หรือคุณเป็นคนโง่ อันไหน One is it? Or perhaps, we think of each Yung other as aray. fools. หรือบางที่เราอาจคิดว่าคนอื่นโง่เขลา Fools. The subordinate, who was Kungo. caught in Mordred's angry glare, was dripping sweat like a waterfall. ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ถูกจ้องด้วยความโกรธของมอเดหรือไม่ไตกูดอเด็กเหงื่อไหลหยดราวกับน้ำตก Waterfall. And no, Namtok. never, absolutely not. The investigation showed that there is a high possibility of it being the result of an ancient artifact or disturbance caused by demons or a natural phenomenon of unknown cause or a paranormal phenomenon or. TH พวกเขาตรวจสอบพบว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นผลมาจากวัตถุโบราณหรือความวุ่นวายที่เกิดจากปีศาจหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่ทราบสาเหตุหรือปรากฏการณ์อาถรรพ์หรือ Mordred frowned. Basically, you didn't figure out anything. Why yes. โดยพื้นฐานแล้วคุณไม่ได้เข้าใจอะไรเลยใช่ไม่ใช่ Why yes. And no, Tama yung this chai. conclusion was drawn with great care while considering all possibilities. It covers all ดอกอ้นมี possibilities. โยลิงทันตคาตโรงสีไม่ข้อสรุปนี้ได้รับการพิจารณาอย่างระมัดระวังโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ทั้งหมด ครอบคลุมความเป็นไปได้ทั้งหมด Of course. That was a very interesting investigation. นั่นเป็นการสอบสวนที่น่าสนใจมาก As a reward, let me give you my opinion. เพื่อเป็นรางวัลให้ฉันแสดงความคิดเห็น Mo Mordred Sama's opinion. ความคิดเห็นของแซมในระดับปานกลางมากขึ้น The first attack on different personnel was a trap set by Shadow Garden. Trap. การโจมตีครั้งแรก
ต่อบุคลากรที่แตกต่างกันคือกับดักที่ Shadow Garden วางไว้กับดัก Yes. They turned our attention to the attack ใช่ while one of them sneaked in and abducted Doem. พวกเขาหันมาสนใจการโจมตีของเราขณะที่หนึ่งในนั้นแอบเข้ามาและลักพาตัวโดแลนไปมีความสุข The kidnapper must be an elite even within Shadow Garden. One of the 7 ผู้ลัก shadows พา or ตัว maybe ต้องเป็นช Shadow นชั้นสูง himself. แม้แต่ใน Shadow Garden หนึ่งในเงาทั้ง7หรืออาจจะเป็นตัวเงาเอง If so, the culprit is, once again, Shadow Garden. ถ้าเป็นเช่นนั้นผู้ร้ายก็คือสวนเราอีกครั้ง Isn't it obvious? There are also members of มันไม่ Shadow ชัดเจน Garden เหรอ who are proficient at disguise. The one นอกจากนี้ยังมีสมาชิกของ Shadow Garden ที่เชี่ยวชาญในการปลอมตัวคนที่ who sneaked in must have been in disguise. Could the perpetrator have ใครแอ disguised บ as เข้ามาต้อง Doem? ปลอมตัวมาแน่ๆผู้กระทำความผิดสามารถปลอมตัวเป็นโดฮันได้หรือไม่ Mordred raised his head as if he just realized something. มอร์ดเงยหน้าขึ้นราวกับว่าเขาเพิ่งนึกอะไรบางอย่างได้ The perpetrator disguised as Doem, and then vanished in front of everyone, making it look like a supernatural phenomenon. ผู้กระทำความผิดปลอมตัวเป็นโดแลนแล้วหายตัวไปต่อหน้าทุกคนทำให้ดูเหมือนเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ Phenomenon. This way, no one would realize that Shadow Garden was the culprit. ด้วยวิธีนี้ไม่มีใครรู้ว่า Shadow Garden เป็นผู้ร้าย And no way, but how can a person just vanish? ไม่มีทางเป็นไปได้แต่คนคนหนึ่งจะหายไปได้อย่างไร There must be some sort of trick behind it. I can't be sure ต้อง about มี this เล่ห์เหลี่ยม because บาง I อย่างอ haven't ยู่เบื้อ been ง to หลั the ง scene. But ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉันไม่ได้ไปที่เกิดเหตุแต่มัน it's easier to disguise as Doem and vanish than it would be to make Doem vanish. Don't you think so too? การปลอมตัวเป็น DOLEM และหายตัวไปนั้นง่ายกว่าการทำให้ DOLEM หายไปทำไมถึงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน Yes, that's true. Well, I don't ใช่ know นั่น for เป็นความ sure จริง yet. ฉันยังไม่รู้แน่ชัดแต่ But as a matter of fact, Doem disappeared and the capital city has been surrounded. แต่ตามความเป็นจริงดอนเดิมหายตัวไปและเมืองหลวงถูกก่อล้อม Surrounded. Shadow Garden may have already ล้อมรอบ sneaked in. Shadow Garden อาจแอบเข้ามาแล้ว Mordred chuckled. มอดเดหรือไม่แต่กูดอเด็กหัวเราะเบา What should we do? Our plan will not proceed smoothly. เราควรทำอย่างไรแผนของเราจะไม่ดำเนินไปอย่างราบรื่น Well. Hasn't this become more interesting than our Dee. plan? If Doem สิ่งนี้ไม่น่าสนใจกว่าแผนของเราหรือถ้าแม้ว่า Doem's death should become known, more people from the Royalists faction will gather. การตายของโดมิโนควรเป็นที่รู้จักจะมีคนจากฝ่ายนิยมกษัตริย์มารวมตัวกันมากขึ้น Then we have to deal with it as quickly as possible. ดังนั้นเราต้องจัดการกับมันให้เร็วที่สุด Not necessary. Let them gather. ไม่จะกล Now that it's come to this, Hey, we'll end the Pokemon. Oriana Kingdom. เมื่อมาถึงตอนนี้เราจะยุติอาณาจักรรีแอนเกิร์ Before that, we'd better dispose of all the rubbish here. ก่อนหน้านั้นเรามาทิ้งขยะที่นี่กันดีกว่า Are you going to use that? Mordred just kept Kun onจะใช้สิ่งนั้นหรือ smiling ไม่ without saying a word. มอดเดหรือไม่แต่กูดอเด็กยังคงยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำ Then, he cut off the subordinate's head. Blood splashed everywhere as a headless body fell to the ground.
เลือดสาดกระเซ็นไปทั่วในขณะที่ร่างไร้หัวล้มลงกับพื้น Ground. Shadow Garden, that power of yours, let me see it. สวนแห่งเงาพลังของเธอขอฉันดูหน่อย Chapter 196, Battle of Darkness. บทที่196การต่อสู้แห่งความมืด A young girl turned her gaze towards the faraway gate of the capital. เด็กสาวหันมองไปทางประตูเมืองหลวงอันไกลโพ้น Her pink blonde hair danced in the wind against the gray sky. That ผมสีบ่ายลอนสีชมพูของเธอเต้นระบำไปตามสายลมตัดกับท้องฟ้าสีเทาที่ That girl was the princess of Oriana Kingdom, Clara Oriana. ผู้หญิงคนนั้นคือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรออริแอนเนอร์เคลเออร์ออริแอนเนอร์ The capital has been surrounded by our army. เมืองหลวงถูกล้อมโดยกองทัพของเรา Other lords who plead their loyalty to you are on their way. Once ลอร์ดคนอื่นๆที่แสดงความจงรักภักดีต่อคุณกำลังเดินทาง ครั้งหนึ่ง Once the army has assembled, we will launch a full-scale attack. เมื่อกองทัพรวมตัวกันเราจะเปิดการโจมตีเต็มรูปแบบ Said a man in his 40s standing behind Clara. I ชาย express อายุ40 ปีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังคลารากล่าว ผมคาดว่า express my gratitude for assembling the army, Marquis Grant. แสดงความขอบคุณสำหรับการรวบรวมตุนบอกขี่ของกองทัพบก Said Clara as she was gazing at the gate from afar. คลาร่าพูดขณะที่เธอกำลังจ้องมองประตูจากระยะไกล That's all thanks to you, Your Highness. ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณคุณฝ่าบาท พวก They เขา wouldn't unite like this if it was only me. พวกเขาคงไม่รวมตัวกันแบบนี้ถ้าเป็นฉันคนเดียว Because of me. Clara whispered. เพราะฉัน คลาร่ากระซิบ What are you worried about? คุณกังวลเกี่ยวกับอะไร I'm a royal in name only. I didn't do ฉัน anything เป็น and รา I ช know วงศ์ในนาม nothing. เท่านั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรและฉันไม่รู้อะไรเลย Are you concerned about the mysterious organization that helped you escape from the concentration camp? คุณกังวลเกี่ยวกับองค์กรลึกลับที่ช่วยให้คุณหลบหนีจากค่ายกักกันหรือไม่ It's actually about my sister who can actually lead the Oriana Kingdom. เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องสาวของฉันที่สามารถเป็นผู้นำอาณาจักรออริแอนเนอร์ได้ Rose Sama. It's better not to mention her. โรซามาไม่พูดถึงเธอดีกว่า Why? Since the day my sister killed father, Why? things have changed. ตั้งแต่วันที่พี่สาวของฉันฆ่าพ่อสิ่งต่างก็เปลี่ยนไป Although everyone speaks ill of my sister, father was acting really weird. แม้ว่าทุกคนจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับพ่อของน้องสาวฉัน แต่เธอก็ทำตัวแปลกจริง Weird. My sister must have known some inside Black. stories. ๆ น้องสาวของฉันต้องรู้เรื่องภายในบางอย่าง Rose Sama killed your father, the Majesty. ROSAMMA ฆ่าพ่อของคุณเดอะ Majesty Majesty. Whatever reason she had, this fact cannot be changed. ไม่ว่าเธอจะมีเหตุผลใดข้อเท็จจริงนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ If we don't know the reason behind all of this, then we can't understand all the other things. ถ้าเราไม่รู้เหตุผลเบื้องหลังทั้งหมดนี้เราก็ไม่สามารถเข้าใจสิ่งอื่นๆทั้งหมดได้ Why did my father become so strange? Why did my sister kill him? How did the Doem faction gain so much power? Why was I rescued from concentration camp? Why did the army assemble so easily? How was the capital surrounded so easily without any large battles happening? There are ทำไมพ่อถึงทำตัวแปลกทำไมน้องสาวของฉันถึงฆ่า
เขากลุ่มหอพักได้รับพลังมากมายได้อย่างไรทำไมฉันถึงได้รับการช่วยเหลือจากค่ายกักกันเหตุใดจึงรวบรวมกองทัพได้ง่ายเช่นนี้เมืองหลวงถูกล้อมอย่างง่ายดายโดยไม่มีศึกใหญ่เกิดขึ้นได้อย่างไรมี Are so many questions, but we don't have any answers, do we? คำถามมากมายแต่เราไม่มีคำตอบเลยจริงไหม Well, Marquis Grant, don't you ดี think that this is some sort of grand scheme that someone has plotted against us? มอคกี้แกรนท์คุณไม่คิดว่านี่เป็นแผนการใหญ่ที่มีคนวางแผนต่อต้านเราเหรอ Marquis Grant looked up at the gray sky with a serious look. มอคกี้แกรนท์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีเทาด้วยท่าทางจริงจัง Back when I was determined to go into politics, my grandfather gave me a word of warning. ย้อนกลับไปตอนที่ผมตั้งใจจะเล่นการเมืองปู่ของผมได้เตือนผม พวกเขาเปลี่ยน There is hidden darkness lurking in this world that we must avoid at all costs. มีความมืดที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้ซึ่งเราต้องหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง He said in a low voice. Darkness. เขาพูดด้วยเสียงต่ This darkness has been inความมืด existence for a long, long time. ำความมืดนี้มีมานานแล้ว I don't know what this darkness is or what it represents, and I've never gone out of my way to explore it, because I listened to my grandfather's words. ฉันไม่รู้ว่าความมืดนี้คืออะไรหรือหมายถึงอะไรและฉันไม่เคยออกไปสำรวจมันเลยเพราะฉันฟังคำพูดของคุณปู่ Words. Though in the many years of working in Come. politics, I've encountered this darkness several times, and the pressure it released was suffocating. Abnormal judgments. ทำงานการเมืองมาหลายปีก็เจอความมืดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแรงกดดันที่ปล่อยออกมาก็แทบหายใจไม่ออก การตัดสินที่ผิดปกติ Judgments, demotions, manipulations, missing family members, and eventually death by accidents, is the same fate for all of those who searched for the truth of the darkness. การถูกพิพากษาลดตำแหน่งชักใยสูญสมาชิกในครอบครัวและในที่สุดความตายด้วยอุบัติเหตุเป็นชะตากรรมเดียวกันสำหรับผู้ที่ค้นหาความจริงของความมืด What is the darkness then? แล้วความมืดคืออะไร I don't know, but I'm scared. ฉันไม่รู้แต่ฉันกลัวไม่ My colleague died the day after by a carriage accident. เพื่อนร่วมงานของฉันเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นจากอุบัติเหตุรถม้า Accident. And his family member's house was Ubathete. burned to the ground by some accidents, leaving no trace. และบ้านของสมาชิกในครอบครัวของเขาถูกไฟไหม้จนเลยแต่อุบัติเหตุบางอย่างโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้ I love Chan. my wife and children, so I pretended to know nothing. ฉันรักภรรยาและลูกของฉันจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย His tone was full of remorse. น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด After Rosama killed the king, I felt a lot of pressure from the darkness as the event went on, the severity of which I have never felt before, so I went back to my territory to live in seclusion earlier than anyone. หลังจากที่โรซัมมาสังหารพระราชาฉันรู้สึกกดดันอย่างมากจากความมืดในขณะที่เหตุการณ์ดำเนินต่อไปความรุนแรงที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกลับไปยังอาณาเขตของข้าพเจ้าเพื่ออยู่อย่างสันโดษก่อนใคร But Marquis Grant assembled the army for me and came here in person. ๆแต่มอคกี้แกรนท์รวบรวมกองทัพสำหรับฉันและมาที่นี่ด้วยตนเอง There is not only one darkness, but two. ไม่มีความมืดเพียงหนึ่งเดียวแต่มีถึงสอง Two. One of which is the power behind Doem, while the other. หนึ่งในนั้นคือพลังที่อยู่เบื้องหลังโดฮอนในขณะที่อีกอันหนึ่ง Grant turned round, and so did Clara. แกรนท์หันกลับมาคลาร่าก็เช่นกัน However, there was only the gray sky stretching beyond the horizon. อย่างไรก็ตามมีเพียงท้องฟ้าสีเทาทอดยาวว่าออกไปนอกขอบฟ้า I'm also a pawn. ฉันยังเป็นเบี้ย Pawn.
In the war between the two darkness, จำน one of them made me move, and that's about it. ในสงครามระหว่างความมืดทั้งสองหนึ่งนั้นทำให้ฉันเคลื่อนไหวและนั่นคือทั้งหมดหนึ่ง But a pawn also has its own ambitions. แต่ก็มีความทะเยอทะยานของตัวเองเช่นกันดี I still remember the mistakes I made in the past, and the death of friends and family. ฉันยังจำความผิดพลาดในอดีตและการตายของเพื่อนและครอบครัวได้ Marquis Grant. ทุนกระโจม Clara looked up at Grant, who's clenching his fist. คลาราเงยหน้าขึ้นมองแกรนซึ่งกำมัดแน่น The only thing that can destroy the darkness is darkness itself, which will not appear in places where there is light. สิ่งเดียวที่สามารถทำลายความมืดได้คือความมืดเองซึ่งจะไม่ปรากฏในที่ที่มีแสงสว่าง In the distant past, it is said that only light can illuminate the darkness. ในอดีตอันไกลโพ้นกล่าวกันว่ามีเพียงแสงสว่างเท่านั้นที่สามารถส่องสว่างความมืดได้ I want to know all the truth of this world and the masterminds behind this war. ฉันต้องการรู้ความจริงทั้งหมดของโลกนี้และผู้บงการเบื้องหลังสงครามครั้งนี้ Clara stared intensely at Marquis Grant. คลาราจ้องไปที่มอร์กีแกรนอย่างเข้มข้น The light I can bring is but too small. ชีวิตที่ฉันสามารถนำมาได้นั้นน้อยเกินไป Marquis Grant smiled. Your light Marquis has Grant assembled the army. ยิ้ม I heard แสงของคุณรวบรวมกองทัพ ฉันได้ยิน that the division that was chosen by Black Rose is also included. ได้ยินมาว่าฝ่ายที่เลือกโดยแบล็กโรสก็รวมอยู่ด้วย Included. Countless lights have gathered for รวมอ you. ยู่ด้วย The แส so-called งนับไม่ Black ถ้วนมารวม Rose ตัวกันเพื่อ is คุณ ที่เรียกว่ากุหลาบดำคือ that is a group of young knights led by Goldo Kinmeki. If we นั่นคือกลุ่มอัศวินรุ่นเยาว์ที่นำโดย GOLDO KAMECKI we cultivate the light from now on, all darkness will be destroyed someday. The day might be far away, but we can still hope. ความมืดทั้งหมดจะถูกทำลายในสักวันหนึ่งเพื่อให้พวกเขาอาจอยู่ห่างไกลแต่เรายังคงมีความหวัง Marquis Grant escorted Clara to their camp. มอร์กี้แกรนท์พาเคลเลอร์ไปที่ค่ายของพวกเขา First, we should strive for the best result on this stage that was prepared by others. There should be an answer ประ ahead. การแรกเราควรมุ่งมั่นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในขั้นตอนนี้ที่ผู้อื่นเตรียมไว้ น่าจะมีคำตอบ Yes, อยู่ข้างห my น้า sister must be waiting for me there. Then they ใช่ walked น้อง over สาว side ของ by ฉันคนกำ side. ลังรอฉันอยู่ที่นั่น Come, จากนั้นพวกเขาก็เดินเคียงข้างกัน มา